Нылпиослэн чиданзы ӧвӧл, урокъёс куспын пичи вис луэ ке, бызьыса дырто стадионэ. Татын соос понна кылем арнянуналэ гинэ тренажёръёс пуктылӥзы. Эвелина Ефремова одӥгзэ аслыз кельшытӥз ни. Толалтэ куасэн ветлыны яратӥсько, шуэ. Нош со ӵапак куасэн ветлонлы укша. Мон соревнование ветлӥсько, но инты нокыӵе уг басьтӥськы. Пока что. Но дыр возьматоз ай, Эвелиналэн вормонъёсыз луозы, та тренажёръёс нылпиослэсь ёзвиоссэс юнматыны быгатозы. Та тренажёръёсты возьмаськом вал ини, туж шумпотыса, нылпиос татын урокын но занимаськыны быгатозы, и озьы ик урок бере ӝытазе анай-атайёсынызы лыктыса. Ну, семьяез но юнгес каро, школа куспын но нылпиос юнгес эшъяськозы, соин, наверно, туж умой. Бадӟым тау шуэм потэ гурт калыклы, юрттӥз шуыса, поддержатьтӥзы. Зэм, та площадка гурт калыклы луыса кылдӥз, нокин палэнэ ӧз кыльы. Инициативное бюджетирование программа ӵапак гурт калыклэсь ӵектонъёссэ быдэстыны юрттэ. Гуртоослэсь 150 манетэн бичаса 30 сюрс манет люказы. Сомында ватсаз на «Дружба» эштос, эшшо 30 сюрс муниципал кылдытэт. Нош элькун — 200 сюрс. Уксёез шыръяны луиз на, кылемзэ но уже кутозы. Проект усиз милям 240 тысяч, экономия луиз, ми басьтом профнастил. И уксё бичаны кулэ уз луы ни. Гуртэ улӥсьёс лыктозы на татын лапас лэсьтыны. Инициативное бюджетирование программа усьтӥськем бере ик Булай муниципал кылдытэтлэн тӧроез пыриськоно шуыса калыкез ӝутказ. Ваньзэ валэктӥз, ӵошен гуртлэсь кулэяськонъёссэс шараязы. Трос вал ӵектонъёс: сюрес лэсьтыны, школаысь укнооссэ вошъяны. Но туэ тазалыклэн арез бере дугдӥзы тазалыкез кыдатонъя площадка вылэ. Смело. Здравствуйте, ребята. Спортлэн азинскемез сярысь верано ке, Булай школаын пиналъёс понна пӧртэм секциос ужало. Милям секциосмы вань: общефизическая подготовка, лыжная подготовка, волейбол. Ми каждый ар призёръёс луиськом. Даже милям кылем арын уже ветлӥзы за сборную Увинского района уже Мурманске. Школа азбаре интыям тренажёръёсты физкультурая урокъёсын но кутозы. Дышетӥсьлэн верамезъя, мугорез кужмо карыны соос туж юрттозы. Борис Петров, Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».